Thi fheli mbilu u bva kha Muvhango. Thi fheli zwi khou sumbedza thi fheli a offline. Thi Arali ni hu na zwiṅwe zwithu zwine ni khou zwi ṱoḓa kha nṋe, thi ni ṱoḓa kha nṋe, ni Susan, ni khou ṱoḓa mini? Thi ndi pfi Susan Rafu, a ni nḓivhi na musi ngo thoma ni khou mbona. Mara arali ni ṱoḓa u takadza vhathu nga ha nṋe, thi ni ḓo vha na problem. Number one, let me tell you something, nṋe ndi a shuma and ndo dzhena tshikolo, ndo funzea and ndi shuma mishumo minzhi nga maanḓa. Ndi shuma kha Muvhango, Muvhango ndi wa part time, and to be honest, nṋe ndi ni vhudze, thi ndi ḽa tshelede fhira iṅwe. A thi ṱoḓi u guma nga zwithu zwi sina phanḓa na murahu sa izwi zwine na khou itisa zwone. Ma ndi ni vhudze, thi ni sedze hano, sedze, ni a ḓa muḓini wanga, ni ḓe muḓini wanga, ni ḓe muḓini wanga. Zwine na itisa zwone, arali no dalela ḓo rwa nga mpama, ndi khou tou ni vhudza. Ni songo nḓowelesa na luthihi. Arali no ḓowela uri ni takadza vhathu nga vhaṅwe vhathu, thi nṋe ni songo wisa status tshanga. Thi hafha kha community around Vhembe hoṱhe ndi shuma mushumo une the way ni khou ita hezwiḽa zwithu, ni vha ni khou tsitsela dzina ḽanga fhasi. Hai, kha nṋe ni vhe no guma, ndi khou zwi amba, thi khou ri una mini, mara nga nṋe ni vhe no guma. I'm telling you, nga nṋe ni vhe no guma, nṋe ni songo ita nga nṋe. Nṋe takadzani vhathu nga zwiṅwe zwithu, thi mara kha nṋe stay away. Ndi khou ni vhudza ṋamusi phanḓa vhathu, stay away, stay away kha dzina ḽanga. Ndi a u ḓivha aṋu a si ḓo wa fhaḽa hu ri na miri, hafhaḽa uri na thumu, uri na miri munangoni unongo na ḓakanyana, a si ḓo, a thi zwi ḓivhi hanefho na dzula hone. Ndi a u ḓivha hani, ni songo nḓowelesa. Ni khou thoma u ita dzi joke zwino? A thi khou ita joke, nṋe am serious uri ni songo nḓowela. Ni khou ita joke ende na nṋe ndi ḓo tea u ita joke. Resume, resume, nifunge #Chima5 2018. Fungani light, fungani light. Venda muthu ndi SABC. The reason why SABC namusi o ḓa na dzi bodyguard from Beijing, ndo zwi ḓivha uri u ḓo vhona zwithu zwa so. Ndi save tshoṱhe. Ndi na musiwana hafhanoni, King Rap. Is it King Rap? Daningela, daningela. Venḓa muthu ndi SABC. Ndi save tshoṱhe, ndi save tshoṱhe. Bodyguard dzanga dzi tshenzha nga minetse. A ri khou amba hedzi dzo tshenzha nga awara kana nga ḓuvha, hai, hedzi dzi tshenzha nga minetse. King Rap, King Rap, ndi madekwana kha tino ni ṱanganedza kha Captain SABC Livhu Online TV. Khezwo so King Rap, dzi tshimakhedzi dzo ya dza tshimbila dza ḓa dza ni farafarana. U ya nga nṋe mushumo u tshimbila zwavhuḓi. So ndo vha ndi songo nominatiwa, mara ndo ḓa na support u sumbedza uri zwi kha ḓi vha zwavhuḓi. Ndi ifhio khunguwedzo kana maipfi ane na nga isa kha vhaimbi vhane vho dzhenelela mara a vho ngo wina? Hey, kha vha khou tou ṱanganedza zwezwo zwo iteaho, zwo itea, vha dovhe vha ise phanḓa no shumesa next time. No, King Rap, khou livha nga maanḓa tshifhinga tshaṋu. Ndo no vhidzela ṅwana mukala hafha a ḓe ri nyana ri pfe ngaye. Ṅwana mukala, Ndo vhona ni khou dzhia nga video. Madekwana kha tino ni ṱanganedza. Yo no thuta, yo no thuta zwi a fana. Dzi tshimakhedzi, dzi tshimakhedzi dzo tshimbila. Ndo dzhia nga video, nda songo tenda dzhia nga founu ya ndi thuthiwa. Hai, do dzhia video ini. Yo no thutha, yo thutha i tshi khou itiwa. Ri khou Hei ndi iṅwe. Ndi madekwana Mara khathi ndi khou amba uri mini no ni ṱanganedza kha Captain SABC Livhu Online. Online TV. A tho ngo nṋe Dzi tshimakhedzi dzo ḓa dza tshimbila dza ḓa dza ni Livhuwa songo farafarana. nḓowelesa. A thi wa phapha ṅwana. Ri khou sedza development ine ya khou vha hone. So, yeah. Zwi khou ṱuṱuwedza na dziṅwe dzi artist, zwi khou sumbedza uri like mushumoni vhathu vha khou vhaṅwe vhathu vha khou vhona ende vha khou appreciate. So ndi khou na vhathu vha khou Kha avha vha songo winaho, ndi ufhio mulaedza une na nga u uri teams nga ri khou tou itela u wina wa fhedzi sumbedza nga khou ḓisa phanḓa na zwine a zwi funesa, ngauri muzika muthu a vhuya a pfhela muzika zwi vha zwi khou bva mbiluni. Danke, danke.